Helo, a croeso i sianel YouTube Illumino IT, lle da ni'n trio wneud eich bywyd chi'n haws drwy ddefnyddio pethau Microsoft 365. Heddiw, da ni'n mynd i edrych ar ffwythiant XLOOKUP o fewn Excel, a be mae hwn yn galluogi chi wneud ydy edrych data i fyny mewn tabla eraill, pen da chi efo un set o ddata, a da chi eisiau edrych i fyny be di gwerthoedd sydd yn cyd-fynd efo hwn mewn tabla eraill, neu da chi eisiau llenwi data sydd wedi selio ar y lookup yna yn gyflym iawn, mae'n mynd i helpu chi efo hynna, felly mae'n mynd i helpu chi i fod efo data mwy cywir, a mae'n mynd i alluogi chi i lenwi data yn lot cynt, yn enwedig pen da chi efo lot o ddata, da chi angen cysylltu fyny. Felly, heb ddim mwy o oedi, be am mynd syth i fewn i'r demo. A dyma ni yn ein teimlen ni, a newch chi weld, da ni efo ein teimlen poblogaethau o flaen ni unwaith eto, a mae hwn yn dod o De America, felly da ni efo'r gwledydd yn fan hyn, yn colofn A. Ac be di bwriad heddiw ydy, dwi eisiau trio ffeindio allan be ydy prif ddinasoedd yr gwledydd yma, dwi eisiau rhoi nhw nesaf i'r data yma. A newch chi weld yn colofn I a G, mae gen i dabl arall sydd efo'r gwlad a be di'r prif ddinas yn efo. Rwan, dydy hein ddim mewn ordor, felly maen nhw wedi newid chydig, felly da ni'n gweld bod Giana'n ail, French Giana'n ail yn fyna, Suriname, ond mae yw'r drydydd yn fyna. Felly di o ddim mor hawdd a just wneud copy a paste i fewn i colofn F yn fan yna. Felly da ni angen ffeindio ffordd chydig bach mwy clyfar, ond wneud y cyswllt rhwng yr ddau dabl. A dyna'n union be mae XLOOKUP am roed i ni. Dwi'n gychwyn trwy roed teitl i colofn F. A diben ydy bod ni'n llenwi'r golofn yma i gyd efo'r prif ddinasoedd cywir. A mae hyn i gyd yn ail dabl ni, ond fel o'n i'n deud, dwi'n methu just copio nhw i gyd, ond be arall fyswn ni'n gallu gwneud ydy copio un, a wedyn fyswn ni yn dewis hwnna, a copio hwnna i fyna, ond fyswn ni'n gallu wedyn copio'r llall, a wedyn edrych am Giana yn y tabl, lle mae hwnna, wel, fel ydych chi'n gweld, mae hwnna'n slow iawn, a fyswn ni'n gallu yn hawdd iawn wneud rhywbeth yn anghywir, fel bod fi'n rhoi rhywbeth mewn un cell i lawr, neu cell arall i fyny. Felly, dydy hwnna ddim yn ateb da iawn i beth ni'n chwilio amdano fo. Felly, be am mynd yn ôl? Ctrl-Z a Ctrl-Z eto, a wedyn, na ni gychwyn eto. Dyma lle mae XLOOKUP wedyn yn dod i fewn iddo fo hyn. I gychwyn yr ffwythiant, da ni am roed equals yn fan hyn, so hwn ydy'r gell gyntaf da ni eisiau gwneud yn, so da ni'n mynd i roed equals, a wedyn cychwyn teipio XLOOKUP, so da chi'n gweld yma, hwn ydy'r ffwythiant. A wedyn, da ni jyst wedi double-glicio ar yr ffwythiant yn fan yna i gael o'i sgwennu gweddill yr cychwyn i ni yn fan yna. Wedyn mae wedi agor yr bracket yn fan hyn. A mae hein bob yn dangos i chi wedyn be da chi angen roed i fewn mwyn cael atab allan o'r fformula yma. Felly, da ni ar yr parameter gyntaf yma, sef mae'n gofyn am lookup value. Lookup value ydy be da ni'n chwilio amdano fo yn y data arall. Felly, yn ein data gwreiddiol, da ni'n mynd i fod efo rhyw golofn sydd yn mynd i fatio fyny efo'r tabl arall. A mae rhaid i ni ddewis yn fan hyn be ydy'r gwerth yna da ni'n chwilio amdano fo. Ac yn yr tabl yma, yr gwerth da ni'n chwilio amdano fo ydy y wlad. Felly, da ni'n mynd i ddewis yr gell yma sydd efo gwlad, felly A2. Felly, yn y rhes yma, da ni'n chwilio am Falkland Islands, a da ni'n mynd i ddeutha fo bod ni'n chwilio amdano fo yn y tabl arall yma ar y ddef yna. Felly, da ni wedi dewis hwnna. Dwi rwan am roed collnod. A wedyn, da ni wedi symud ymlaen wedyn i'r ail parameter, felly mae'n deud lookup array. A lookup array ydy lle yn yr ail dabl ydym ni'n chwilio am yr gwybodaeth gwreiddiol. Wel, da ni'n chwilio am y gwybodaeth gwreiddiol yn I2 i gychwyn efo, a mae o'n mynd lawr i I15. Da ni ddim yn chwilio yn I1, oherwydd hwnna di just teitl yr golofn yn fyna. A wedyn, da ni jyst yn tynnu hwnna lawr, felly da chi'n gweld mae yna I2 i I15 yn fyna. Dyna ni, so dyna lle da ni'n chwilio amdan yr golofn gyntaf. Rwan ta,
da ni'n mynd i chwilio amdan hwnna, ond be da ni'n mynd i roed yn ôl ydy, da ni eisiau yr prifddinas i ddod i fyny fan yna. Wel, di hwnna ddim am roed y prifddinas i ni. Felly dyna lle mae'r trydydd parameter rwan yn dod i fewn. Felly dwi am roed collnod arall. A wedyn, fel ydych chi'n gweld, da ni'n mlaen rwan i return array. A return array ydy be ydy'r atab da ni eisiau dod yn ôl yr ail dabl sydd yn cynnwys y data yna da ni eisiau roed yn y gell yma yn y pen draw. So, hawdd iawn efo XLOOKUP, unwaith eto, rhywun peth, be da ni eisiau dod yn ôl ydy'r atab sydd yn yr golofn yma. A mae hwnna, fel ydych chi'n gweld, yn J2 i J15. Rhaid, mae yna jyst rhywbeth arall da ni angen neud yma i sicrhau bod hwnna'n weithio. Fel da ni'n tynnu hwn i lawr, da ni ddim eisiau i'r eitema yma symud o gwbl. So mae'r tabl yma bob tro'n mynd i fod yn yr un lle, ond fel da ni'n symud yr fformiwla yma lawr yn fyma, mi fydd rhaid i ni newid A2 i fod yn A3 er enghraifft, A4, A5. A mae Excel yn dda iawn ar wneud hwnna i chi yn automatic. Ond be wneith o wneud ydy, wneith o hefyd ddechrau symud yr eitema yma i lawr hefyd. Ond mae hein bob tro'n mynd i fod yn yr un pethau. Felly, sut da ni'n sortio hynna ydy, da ni'n clicio i fewn i'r I2 yna'n gyntaf, a da ni'n clicio ar F4. Da chi'n gweld, mae yna $2 wedi dod i fyny fyna. Be mae hwnna'n golygu ydy, da ni bob tro'n cychwyn, di'r ots be sydd yn digwydd lle mae'r fformiwl yma'n mynd, da ni bob tro'n mynd i gychwyn chwilio yn I2. A wedyn, da ni angen neud yr un peth i bob un arall. So, i F4, ag i F4 yna, F4. Oherwydd, mae'r tabl yma bob tro'n mynd i fod yn yr un lle. Felly, dyna pam da ni angen y doleri yna yn fyna, oherwydd fel da ni'n symud i lawr yma, da ni ddim eisiau i Excel feddwl bod o'n gorfod symud yr tabl yma i lawr hefyd. Felly, ydych chi'n gweld, da ni ddim wedi rhoi y doleri ar A2, oherwydd mi wneith hwnna newid i A3, A4, A5. Felly, da ni'n cau yr brackets yna. Ac efo unrhyw look, wneud hwn rwan ddod ni efo'r data da ni'n chwilio amdano fo. Felly, lookup value, lookup array ydy just nifer o werthoedd o fewn Excel, so mae'n gallu bod yn dabl, mae'n gallu bod yn golofn, ond mae o'n mwy nag un cell. A wedyn, y return array ydy be da ni'n dod yn ôl, a hwnna sydd yn fan hyn yn y trydydd yn fan yna. So, dwi'n rhaid return. A fel ydych chi'n gweld, mae'n deitha fi mae Stanley ydy Falkland Islands. Felly, dwi eisiau dangos yma, mae ddim look ydy hwnna, bod o jyst yn digwydd bod yr un gyntaf. A be da ni eisiau gwneud wwan, i wneud yn bywyd yn hawdd ydy, da ni eisiau copio yr fformula yna i lawr i bob un o hein. Ac i wneud hynna, yr ffordd hawsa ydy dod i fan hyn ar yr sgwar bach yma, ar gwylod y dde ar yr cell gyntaf. Double-glicio. A fel da chi'n gweld, mae wedi llenwi'r data i fewn, felly be am wirio os di hwn yn iawn. French Guiana, KN, French Guiana, KN, Suriname, Paramaribo, Georgetown, Guiana, Georgetown, Guiana. Felly, fel da chi'n gweld, mae hwn wedi chwilio am yr gwahanol werthoedd sydd yn colofn A, a mae wedyn wedi dewis yr prifddinas iawn i ni mwyn roed o yn colofn F. A fel da chi'n gweld, mae XLOOKUP wedi gwneud y gwaith yna i gyd i ni, unwaith da ni wedi gosod un fformula, da ni wedyn wedi gallu copio hwnna lawr holl ffordd i wylod y tabl, a mae wedi dod ar gwybodaeth yna i gyd yn ôl i ni. A felly, fydd hwnna'n gywir, mae wedi cael ei wneud yn sydyn, da ni ddim wedi gorfod copio un wrth un, efo'r siawns o wneud rhywbeth yn anghywir. Felly, fel da chi'n gweld, mae o'n helpu ni ar y ddau ochr yna, wneud pethau gynt, ac hefyd wneud nhw'n mwy cywir. Jyst i ddangos i chi o ran y doleri, so mae hwn wedi newid i A3, oherwydd wnaethon ni ddim rhoi doleri fewn, ond mae'r lle mae'n chwilio am y data wedi aros yr un peth bob tro, so di hwnna ddim yn newid, ond mae'r lookup value yn newid i bob un o hein. Felly dyna be di'r gwahaniaeth rhwng roed y doleri fewn a peidio roed y doler i fewn yn fan yna. Yn olaf, dwi jyst am ddangos i chi bod o'n hawdd iawn hefyd strwythuro y data yma chydig bach mwy. Felly, be dwi'n gallu wneud ydy, dwi'n gallu mynd ar data yma, so hwn di'r ail dabl. Felly, be am ddeud bod fi eisiau roed o mewn teimlайн arall i wneud pethau chydig bach yn haws i ni. Felly, mae gennau un yma dwi wedi greu yn gynharach, sef prifddinasoedd, dach chi'n gweld lawr yn y gwylod yn fan yna. Felly, dwi jyst am ddewis hwn i gyd,
mynd Ctrl+X, sef cut, a wedyn dwi am gopio hwn i gyd i fewn i fan hyn. A mae Excel am wneud rhywbeth anhygoel yn fan hyn hefyd yn automatic i chi. Oherwydd, fes ni wedi meddwl, mae hwnna'n mynd i dorri fformula fi erbyn hyn, oherwydd dydy'r fformula ddim am wybod lle mae'r gwybodaeth arall. Ond, fel ydych chi'n gweld, mae hwn wedi aros fel bod yn gweithio. Be mae wedi wneud ydy, mae wedi diweddaru yr fformula i ddeud, reit, dwi wedi sylweddoli bod chdi wedi symud yr gwybodaeth yma i gyd i'r deunlen prifdinasoedd, a mae hwnna'n cael ei ddangos efo yr enw prifdinasoedd, a wedyn yr exclamation mark, a wedyn mae hefyd wedi diweddaru yr celloedd lle mae'n gallu ffeindio'r data. Felly, Excel wedi gwneud hwnna'n anhygoel i ni, ond mi ydych chi, fel dwi'n dangos yn fan hyn, yn gallu bod efo'ch data chi mewn teunlen arall, neu hyd yn oed mewn llyfr gwaith arall, a da chi dal yn gallu gwneud yr XLOOKUP yma i chwilio am y data da chi efo yn y tabl gwreiddiol. Felly, gobeithio bod hwnna wedi bod o ddefnydd i chi, gobeithio bod chi wedi mwynhau y fideo. Os da chi wedi, cliciwch licio, tanysgrifiwch i'r sianel i gael mwy o wybodaeth ynglyn â defnyddio gwasanaethau Microsoft 365, Excel a falle, a na ni weld chi yn y fideo nesaf. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Hwyl!